Bon, avanti, bann tou bann internot ki pe swiv nou e ki pou swiv nou, e nou pe fer nou bann kamarad zordi. E mo pou koz lor trwa topik. Mo pou koz lor trwa topik e nou pou koz enn tipe lor bann aktialite ki pe dominn lasenn. E san perd de tan, mo pas mo kamarad Sao ki pou abord so premie size. Wi, nou premie size, se ki le Finance Bill, li pa ankor gazete, e nou pe demann nou ki fer, pou ki rezon, e nou ena linpresion ki sa gouvernman la, li pe per pou gazet sa Finance Bill la, parski pou ena bann fitir bann sitwayin morisien pou konteste sa lakour. Ena plizier aspe, ena enn misie ki'nn ekrir misie Gokul pou dir li pa sign sa lalwa la. E donk, nou, nou pe dir, be, se enn drwa fondamantal, hein, ki enn lalwa ki parl de soz, de basic human rights, ne soit pas gazetée, hein. Nou pran, isi, nou pran Human Rights in Islam, pran enn oter, Abul al-Maududi, ki dir ki, and in their wealth, there is acknowledged right for the needy and destitute. Et je pense que ce gouvernement, li bizin pran sa bann eleman la an konsiderasion. Ok. Osi, ena dan sa eleman de rights, human rights, de bann human rights in Islam, ok, donk, ena bann rights of citizen, ena, donk, osi the right to basic necessities of life. Nou touzour dir isi ki lesans, se o ba de lesel, ki bann manze de premie nesesite bizin akonpagn sa par bann mezir sosial, setadir si pa sek alimanter, si pa tir TVA, si pa osi donn bann sek lesans. E donk, ankor enn fwa, nou sit sa human rights dan Lislam la. And in their wealth, there is acknowledged right for the needy and the destitute. La même chose qu'on a déjà dit, mais on se permet de le répéter. Voilà un petit peu, nou pa pou bizin epiloge, nou invit sa gouvernman la gazet sa Finance Bill la, parski si li pa gazet Finance Bill, be, nou kone kouma pei la pou fonksione. Mo kamarad pou pran deziem tem. Bon, deziem tem ki mo pou pran zordi, se transpor gratwit ki leminis Osman Mohamed ki pe propoze. Ok? Bon, nou bien kone ki deza ena enn transpor gratwit pou bann lekolie e deza ena pou bann dimoun trwaziem az. E nou kone ki konbien miliar ki gouvernman pe depanse sak lane pou pey bann bis individiel. Eski sa pe marse a mervey? A mon avi, non. Parski nou trouve ki boukou bann bis individiel pa pran bann vie dimoun, zot kit, kouma zot trouv zot dan bis stop, zot kite, zot ale. Bann bis pa pas dan ler, ena vwayaz, zot koupe, zot bafoue, zot pa ale, zot pa fer, si pe ase pasaze, zot koup enn de vwayaz. Deza ena enn problem de transpor gratwit ki, mo dire ki transpor gratwit, li gratwit an parsielman, hein, parsielman, parsielman, transpor gratwit, deza ena bann problem. Me aster gouvernman, li pe dir, oh, li pe donn nou transpor gratwit 100%. Setadir tou dimoun. Eski li neseser? Mo pa krwar, parski nou finn toultan koz zistis sosial. Zistis sosial ve dir dimoun ki merite ki gagne. Dimoun ki pa merite, dimoun ki gagn 300 000, 400 000, 500 000, 1 milion, pa merite gagne sa. Me si nou fer enn zafer pou tou dimoun, be tou dimoun pou rantre. E aktielman, mwa, mo ti pou dir, ki sa transpor gratwit ki gouvernman ti pe donn sa bann bizin insidik la, ti bizin retire sa. E bann dimoun ki bizin, donn zot enn lamone sak mwa, ki merite, dapre bann kalkil, dapre bann lavey ki bann la gagne. Parski mwa, mo trouve boukou miliar pe gaspiye kan pe pey sa bann bizin individiel la. Aster ou pou met delwil lor dife, deza ena problem, ou pe dir ou pou fer transpor gratwit. Non, me ou pe dir pena kaz dan lakes, ou pe dir lakes vid. Me mo pa trouve kifer ou bizin fer sa. Si lakes vid, be ou al fer, ou pran enn mezir kot li pa bon ditou. Non, lwin de la. Si ti kapav fer, sa kas ki gouvernman pou al depans anplis lor transpor gratwit, be li ti kapav met sa kas la lor BRP. Setadir, kan li pe dir, dimoun ki gagn 10 000 roupi, ki pou gagn sa BRP la. Pa BRP, li pou gagn ankor enn allowance de 10 000 roupi. Li pa pou donn BRP, me selman dimoun ki gagn 10 000 roupi ziska 10 000 roupi, ki li pou merite. Me plito, ogmant sa sey la, fer li ziska 10 000, vinn 15 000 roupi. Setadir, si li ogmant sa sey la, li fer bann dimoun ki gagn ziska 15 000 roupi, li pou elizib pou gagn sa 10 000 roupi la, ek sa lamone la. E plito met sa, vot sa lamone la, amenn li dan lakes pansion, e la, pli boukou dimoun pou gagn pansion. Aster, enn lot problem. Kan li pe dir ou li pou donn transpor gratwit, eski metro pou gratwit? Deza, MEL, setadir Metro Express Limited, deza li pe travay sou pert. Deza li pe ankourir bann lapert, ena bann loan, lintere mem pa pe kapav peye, be li pou donn transpor gratwit. Mo pa kone si sa osi pou gratwit. Be si gouvernman pe fer sa, be mwa mo trouv si transpor gratwit, si Metro Express pou gratwit, be mwa mo trouv gouvernman pe deroute, zot transport policy napa bon ditou. Napa bon ditou. E zot kapav pran enn parti kas la, zot ogmant sa sey la, kouma mo dir, depi 10 000, fer li vinn 15 000. E answit, zot kapav met kas la dan Consolidated Fund pou kapav bes karbiran. Parski atraver karbiran, ankor, ki ena inflasion, akoz pri karbiran eleve, ena boukou bann prodwi ki konekte ar li, nou pe pey ser. Alor, gouvernman, mwa, mo konsey gouvernman, pa bizin amenn sa transpor gratwit la. E vwala, mo les mo kamarad pou avans so deziem tem. Deziem tem, nou kone ki ena the African Growth Act, ki pou bizin renegosie, reinvante, re-target. Me nou al enn tipe, nou elarzi enn tipe, ena enn problem boukou pli grav. Nou kone nou ena diferan institision internasional, nou apel sa International Economic Governance. Nou trouve ki lor zafer pansion, sa bann asosiasion la, sa bann ONG la, sa bann institision la, pa'nn ezite pwint sa gouvernman. Nou note osi ki finn ena enn kakafoni san presedan o Pan Africa Parliament. Nou note osi ki SADC, ena bann problem ki pa ti pe pey bann annual fee. Nou note osi COMESA. Nou demann nou lakestion, sa gouvernman la, li ti kapav dir nou tou sa bann larzan nou depanse, COMESA, SADC, Pan African Parliament, eski li neseser, eski ena zafer ki nou bizin fer, eski li pa ler pou revwar tousala, parski larzan pena dan lakes, pe fer bann zafer, pe peye pou bann zafer ki dormant. Nou pran lexanp, SID, Small Island Development, pa ki ete la. Nanye pa fer. Nanye pa fer, nanye pa tande, hein. Nek pe met nominasion laba, pe taplin ankor, hein. Donk, kouma nou ti dir ladernie fwa, lor nominasion Sonari, sa lalis ki Ramgoolam inn done la, li bizin met enn lalis agos e dir li ki dimoun li nomine, konbien li pe pey sa bann dimoun la. Se bien zanti, flas madam Sonari, me nou, nou pa atann ki ou flas Sonari, ou fer zournal di dimans. Nou, seki nou atann, se ki ou pou fer pou rezoud sa bann problem. Lakes vid. Ok? Donk, nou bizin revwar sa bann institision, COMESA, SADC, Pan African. Bann lezot zafer, kot nou pe depans kas, nou pe donn kas. Li pa servi nanye. Dimoun pe ale, pe al fer bann reynion, profite kouma ti ena Dubai dan sa presedan gouvernman la, pe al fer tam-tam, pe manze, bwar, pe djam, pe eklate, pa pe get divan, deryer, pe komande. Se kwa sa? Wi, se pa enn trik. E la, ena enn deziem problem ankor konstitisionel e grav. Misie Bérenger pe rod sove ar sa dan so konferans de pres. Madam Anishta Babooram, inn transfer. Hein? Enn junior minister, inn transfer, li pe al dan minis de lasante, alor ki li kler, dapre so senior minister, Madam Navarre-Marie, li pa perform. Me se kwa sa? Pa ti ler pran enn sanksion ek sa madam la? Ki pe atann? Sa mem sanzman la, sa? Hein? Nou, nou'nn dir osi, pa pe ekoute, nou'nn dir bizin pran animal welfare, tir li dan agroalimanter, met li dan minis welfare, setadir under the prerogative of Misie Subron e Misie Parapen. Aster la, ena enn paket junior minister pa perform, pa pe fer nanye, nou pran lexanp Sidney Pierre, et cetera. Ena enn paket sa, me ki pe atann swa pou met sa bann dimoun la deor, parski nou bien trouve junior minister la pa pe servi nanye, li pa kapav fonksione junior minister la, kan nou get seki pase dan minister Madam Navarre-Marie. Ok? Enn disfonksionnman konple. Pou sa, tou sa letan la, ti pe fer lalians, pe koze, pe kas pake, pe bwar divin, pe fer bel, bel zafer, me konkretman, nanye pa'nn fer, hein? Donk, la, se enn problem, enn gouvernman ki non pli pa avanse lor bann dosie, se enn gouvernman ki pa pe gazet Finance Bill pou ki bidze kapav rant an aksion, parski ena enn paket zafer ladan, ki dan sa bidze la, ki dir inn vote, inn met larzan la, et cetera. Par exanp, larzan pou renov bann lakour, et cetera. E tou pou res standstill la. Se enn gouvernman, de so prop konfesion, Paul Bérenger dir ki finn ena bann retar, bann travay pa pe fer. Comment est-il possible? Ou ena 60 depite, ou ena tou sa junior minister la, ou ena tou sa minister la, travay pa fer. Me mwa, mo pe dir, mo pe invit Navin Ramgoolam, Paul Bérenger. Pena lot swa, zot bizin redonn eleksion parski sa se kler ki zot pa pe kapav fonksione, zot pa kapav diriz enn pei, gouvernman la li o standstill, Finance Bill pa pe gazete, me sa li grav sa. Sa se bann kriz profon, bann institision, bann gouvernans, plizier economic, international governance, inn pwint Moris. Moody pe dir, be, pou avoy manze Moris. Me comment est-il possible ki nou ariv dan enn sitiasion koumsa? Se enn sitiasion kot si ti ena enn lopozision, ti bizin fer kouma la Lafrans partou, enn vot de konfians. Donk nou, nou pe dir, sa gouvernman la, met enn petision debout dan parlman, les dimoun vote, eski bizin ki sa gouvernman la, li organiz enn eleksion antisipe e li revinn demann so term of governance. Vwala seki nou pena pou koz boukou, parski ena boukou problem, nou ena boukou problem, me il me semble, au centre de l'État, ena enn grav problem kot so Deputy Prime Minister, li mem dir travay la pa'nn fer. Enn ave. E se confession. Ok? Donk, nou dimann nou osi kouma sa lalians la pou kontigne, kan nou get minis MMM e minis Travayis inn clash, zot pa pe kapav clash telman, ok, bann dosie paralize, travay pa fer, be li boukou. Anmemtan, Bérenger pe dir, wi, li travay, li toultan bon anfan pe travay, me mo ti a kontan Bérenger la, li pa'nn abord sa dan konferans de pres, e li ti kapav rann nou kont dan so minister, ki bann zafer li fer konkretman, e ki li aporte konkretman de plis dan sa gouvernman la, apar ki so bann manier komande, et cetera, ki li abitie fer. Donk vwala, nou pe osi note, sa ki nou pe dimann eleksion antisipe, li pa, kouma dir, enn kapris, ki bann minisipalite pa fonksione. Nanye pa pe fer. ki bann nominasion ki'nn fer, et cetera, nou pa'nn trouv nanye ki fonksione. Se bann soz kot dimoun pe asize dan board, pe asize dan bann lanbasad, pe tap dan pos. Ena enn kriz anplis dan lanbasad de Frans avek le ka Joël Rowe. Kriz partou, enn kriz kot gouvernman pa kapav fonksione. E se grav. Nou invit Misie Ramgoolam rann, koumans panse pou rann so bann loto, so bann ki ena aste la, hein, koumans fer bwat karton parski eleksion pou vini, nou pou dimann enn petision popiler e nou pou pa ezite flash bann organizasion internasional, bann organizasion de economic governance, nou pou ekrir zot, nou pou bizin fer, nou pena lopozision isi, me nou pou itiliz tou mwayin lopozision pou fer sa gouvernman la, sorry dir lemo ki zot abitie dir, se enn zargon, leve pake. Mo kamarad pou pas lor so lot tem. Wi. E mo pran mo deziem tem. E mo pe pran enn tem ki mo trouve se dernie tan boukou dimoun pa'nn koze, boukou politisien pa'nn koze. Mo pe pran enn tem kote alimanter. Bann problem alimanter ki mo trouve ki sa li neglize totalman par bann lotorite konserne. Setadir, anou dir ki nou pran bann legim ki bann Morisien prodwir, bann ti planter prodwir. Nou deza ena enn lalwa, mo krwar ti vote an 2018, ki dir dan sa lalwa konbien, ki kantite pestisid, erbisid ou kapav aplik dan legim. Ok? E pou nou kone ki kantite ki bann planter pe aplik dan legim, bann pestisid, bon, ena dimoun pe dir li medsinn, mwa, mo pa dir medsinn, mwa, mo kapav dir pwazon. Mwa, mo konpran li kom pwazon. Parski ki fer, parski mo trouve ki pena okenn kontrol. Pena okenn kontrol. Eski minister agro, li kapav vinn fer enn konferans de pres, li dir konbien inspekter li ena ou ofisie li ena pou al fer sa bann check la? Donk, ki frekans bann la desann lor bann terin, lor terin agrikol pou fer sa bann check la? Lor ki frekans bann la desann lor bann bazar, dan bazar, pou pran bann santion pou cheke bann legim, ki kantite pestisid finn aplike ladan? Pena okenn kontrol, mo pa trouv okenn kontrol. Mo ti anvi ki minis konserne, setadir minis Boolell touzour, li vinn dir konbien inspekter so minister ena, konbien planter aktielman pe plant legim, ki kantite ekter li sou kiltivasion legim, e a ki frekans so bann ofisie, so bann inspekter, zot al desann lor terin pou fer enn check ki poursantaz pestisid, erbisid ki bann la pe met dan legim, pe aplik dan legim, e dan bazar osi ki bizin ale. Parski lexperyans finn montre nou dan Moris, ou kone kan ou manz enn legim ki ena pli boukou bann pwazon, pestisid ladan, ki malad pe gagne? Bann madam pou gagn kanser literis, kanser sin, zom pou gagn bann problem prostat. Prostat. Me mo panse ki inn ariv high time pou get tousala, parski mo trouve li enn size finn, se enn size ki al oubliet net, net, net. E sa, dimoun pena swa, bon, pe manz tousala, pi koumadir pe met pwazon dan lekor. Bon, mo dakor ki ena enn parti legim ki nou inporte. Mwa, mo panse bann legim inporte la, inpe li pli safe pou konsome, mo panse, ki legim lokal. Alor, mo pe dir, anmemtan, minis Boolell e osi minis de la Sante, Sajesh Faugoo, sa, sorry, mwa, Sajesh Faugoo, setadir Anil Bachoo, sorry. Wi. E ki zot bizin travay an kolaborasion lor sa area la, parski mo trouve li tom dan tou le minister, inpe. Agro, li tom pou minis Boolell, e lot la, li tom pou minis Bachoo. Me mo panse ki sa de la, zot bizin fer enn joint press conference pou etal sa problem la, parski mo trouv pena okenn kontrol lor la. E osi, nou pa bizin bliye kote bann poul ki nou aste, de sa bann poul la, nou bizin, bann inspekter bizin cheke sa bann poul la, konbien, ki kantite pe dope, sa bann poul la, dan konbien zour pe fini eklo, pe pare pou manze, tousala. Parski li vinn, sinon, si nou pou kontigne koumsa, ou trouv tou nou bann dimoun vinn obez, bann zanfan vinn obez, ek sa bann hormone la ki ena dan poul la. Me pena okenn kontrol lor la. Mo trouv gouvernman di sanzman pena okenn traka lor la, hein, parski mo pa kone bann la ki zot manze spesial, mo pa kone dan parlman, me zot pa pe get bann ti dimoun zot lasante. E mo, it's high time pou get sa, e enn lot aspe osi. Sa zafer ki apel Ajinomoto la, ki bann la, ki dimoun pe servi pou dan bann food court, dan bann snack, bizin kontrol. Parski mo ti anvi ki minis lasante vinn dir, eski ena problem kan bann la pe servi Ajinomoto dan nou bann repa, kan pe servi sa dan nou bann kwison, tousala. E pa bliye, Morisien so manze mizer, mina kolo. E dan mina kolo, nou, ena prezans glisomat. Ena prezans glisomat ki pa bon ditou, sa asezonnman, ena, kouma apel sa, ena sa prodwi la, dan sa asezonnman, dan so disel, sa ki afer, ki pa bon ditou, ditou, ditou pou lasante. Wi, kan ou aste enn mina kolo, par deryer dan ingredian, li marke glisomat. Se pa enn invansion de nou la. Ok, nou dimann minis de lasante e minis agroalimanter reponn lor la, eski sa doz ki mete ladan la, li ok, ou eski li danzere e li bizin fer le neseser tre vit, parski sa, se danzere pou nou popilasion, parski pankor popilasion karbir lor mina kolo, ok? Donk, nou oblize dir mina kolo, parski limem li met sa lor so ingredian par deryer. Bon, mwa, mo trouve sa enn size, zot bizin pran kontrol vit. Li enn size, zot la priorite, minis Boolell e minis Bachoo. Okip sa dosie la bien pli vit ki posib, parski ena legim ou pa pe kapav manze, kan ou pe manze, landime pe tom malad, ena tro boukou bann pestisid ki la pe aplike, e minister agro, ki se minister lasante, pa pe fer nanye, a mon avi. Dapre informasion, nanye pa pe fer. Nek dir gouvernman vinn dir komie inspekter zot pe deplwaye lor terin, lor pou bazar, lor bann, pou al chek bann planter, lor karo. Sa, e zame mo'nn tann sa koze, hein, kouma apel sa, Small Planters Association, zame zot, sa osi, so sekreter, zame li pipe enn mo. Mo ti a kontan ki li osi, li vinn on board, tousala, bann la bizin vinn on board, ansam ar minister pou abord sa size la. Mersi, e mo pas mon wi, mo ena azout zis de zafer ki inportan, adision lor mo kamarad ki fek dir, e nou remersie li pou so briyan prezantasion, biensir. E donk, nou pe dir osi, bizin azoute ki bizin ena bann kontrol e bizin ena transparans lor bann kontrol bann prodwi dan bann sipermarse, lor shelf life, et cetera. Mwa mem, mo'nn note dan bann gran sipermarse, ena bann prodwi ki zot shelf life inn fini expire. Se bien zanti avoy bann ofisie al bate, al cheke lor bann ti laboutik, bann ti komers, me bizin osi atak bann gran sipermarse ki souvan fer explwatasion de sa bann sitiasion la. Nou osi bizin demande, nou kouma avoka, nou dir ki ena enn regilasion inn fer par Regional Assembly Rodrigues lor pestisid. Mo pa trouve, mo pa'nn note dan parlman, mo demann bann ziris ki pe ekout nou, bann popilasion, ninport kisannla, vinn explik mwa kouma sa regilasion lor pestisid de Regional Assembly Maurice, li pa enforceable dan Maurice. Ok? Donk, si zot arive, Misie Boolell kapav vinn explik nou sa, avek enn eleman legal, be dan se ka la, nou pe dir li, li bizin adopte sa Regional Assembly Regulation lor pestisid. Ok? Donk, la, nou pou termine enn tipe lor bann lezot eleman ki pe arive dan sa pei la. Donk, nou trouve kanmem ki bann trafikan ladrog, se pa zot train de vie, zot, kan nou get sa kantite vwatir de koleksion la, et cetera. Li pa bann zafer ki, kouma dir, kapav kasie, hein. Mo panse ki, an mem tan, zot koz reward money, ki ena bann informater vinn de lavan, me mo krwar pa bizin mem informater. Ninport ki Morisien, mo pe invit zot pran zot telefonn portab, kouma dan lezot pei, filme, avoye. Parski, hein, mo mem, mo al dan parking, les mo dir li, non, non, Tamarin, Sa kantite Raptor ki mo trouve laba la, pena enn, kouma dir, enn kontrol, enn lanket la, ki bizin al fer reward money, se pa ki pou al fer pou trouve. Nou enn ti pei, Moris. Donk, bizin, parski Morisien pe koumans poz lakestion, eski tousala pa marye pike, kouma dir, pe, hein, ansam, hein, polis voler, zot toulede dan mem kan, zot pe fer lamone lor ladrog, ok? Donk, sa bann zafer la, bizin bien gete, bien trankilman, avek boukou de soz. E nou osi pe dimann sa gouvernman la, lor pri lesans, li kanmem egzazere, parski bann done montre ki ena marz de manev pou bes lesans, e alor ki li pa pe bes lesans, li, mo trouve se enn inzistis manifes ki zot pe fer anver lepep, ok? E nou note kouma mo kamarad inn dir, kan nou fer kalkil, 80 000 dimoun ti pou gagn saler 60 an. Ziska zordi, gouvernman pa pe kapav vinn explik nou kouma zot pe kapav save lamone pou avoy dan lakes. Korek? Donk, alor ki zot, zot pe fer label vi, zot pe gagn, Junior Minister pe peye madam la, pa fer travay. Donk, se grav, se tre grav. Mwa, mo ena linpresion ki sa gouvernman la, li pe fer osi bien ki presedan gouvernman. Mo kamarad, fer enn konklizion. Wi, mwa, mo pou reabord enn tipe reward money. E mo pran de aspe lor reward money. Premie aspe, nou aprann e nou gete sou social media, nou pe trouve ki FCC pe dir, vwala, sa kat personn ki finn et arete la, e zot pe kasiet deryer Official Secrets Act, zot pe koze. Swadizan, zot pe dir ki zot avoka donn non informater. E vwala, mo al chek enn tigit, Official Secrets Act, ki ete sa, de Moris. Mo al fer enn ti resers, fer enn resers, li dir enn Official Secrets Act, ki ou pa kapav devwal enn informasion, si sa informasion la, li pou al koz prezidis pou ou pei. Apel sa acts prejudicial to Mauritius. Ou konpran la? Si ou pe devwal enn informasion ki kapav met ou pei an danze, the safety and interest of Mauritius. Me mo pa gagn konpran. Me kifer, kouma dir, kan bann la finn, swadizan bann la finn pey bann informater, me si bann la devwal sa non la, devwal sa non la, me dan ki fason li pou prezidis pou Moris? Pou ki fason li pou afekte so lintere e so safety? Mo pa trouve, mwa. Alor, mwa, mo demann FCC, al lir ou Official Secrets Act bien, al konpran. Setadir, si bann la pe kasiet deryer Official Secrets Act, ki li pa aplikab, mo trouve, a okenn plas, li pa finn dir dan lalwa la, ki si enn lapolis, li pa finn ekrir nwar sir blan, expressly, pa finn ekrir, si ena enn lanket pou enn polisie ki finn donn enn reward money bann informater, li pa kapav devwale, li pa enn sekre deta. Enn sekre deta ve dir, enn sekre deta, si enn dimoun pe pran enn zarm, sipa enn pei pe fer bann bonm atomik. Sa enn sekre sa. Li pa kapav sa. Sipa li pe fer enn kiksoz ki li kapav afekte so lintere, so safety. Sa li aplikab, me li pa aplikab pou reward money, mo pa trouve. Alor, mo pe dir sa bann dimoun, sa bann polisie ki finn et arete la, nou pa fer sinema. Si ou pran kas, si vremem si ou donn sa bann, ena bann informater, ou bizin devwale, ou bizin devwale. Parski li pa aplikab, hein. Aster, nou bien kone, e nou finn tande, ki boukou bann politisien, bann azan, bann pros de gouvernman, zot ena bann dibien deor. Boukou finn koze sa. Nou tande ki ena bann ena dibien deor. Dan Dubai, ena bann flat, ena bann apartman ki kapav vo 300 milion, 350 milion, 400 milion. Me mwa, mo panse enn Morisien pa pou kapav, si li pa enn larzan sal, si li pa enn larzan mal gagne, li pa pou kapav ena otan kas. Bon, kapav dan 100, enn, de, kapav ena seki vremem zot ris de nesans. Me mwa, mo pe dir, vremem, si Lalians di Sanzman, si anvi konbat lafrod, koripsion, o nivo, pa nek isi, li bizin al beyond our waters, li bizin al ziska deor, be kifer li pa dir Leta Dubai, Lafrans, Angleter, kot dimoun kapav ena bann Morisien, dir, fer enn lalis, donn Leta Morisien tou dimoun ki ena bann apartman 300, 350 milion, 400 milion roupi. La, Leta li kapav fer enn lanket lor sa bann dimoun la, kouma zot gagn sa kas la. Bon, li pa posib, enn dimoun li kapav aste, li met enn pretnon. Me kan ou gagn sa lalis la, ou gagn pretnon la tou, ou kapav dir pretnon la, be kouma to'nn aste sa flat la? Kot to'nn gagn 350 milion, 400 milion? Kot to'nn gagne? Li pa bizin koze la? Me kifer Ramgoolam ek Bérenger, sa gouvernman, zot pa per? Parski bann la, kifer? Eski zot dimoun osi ena enn apartman? Alor, mwa, mo invit sa gouvernman la, liaise avek bann pei kot bann Morisien ena bann dibien, dir bann la donn enn lalis, la ou fer lanket dapre sa lalis la. Dubai, Lafrans, Angleter, Swed, mo pa kone mwa kot kapav bann Morisien ena. Lerla ki nou pou gagn sa bann, lerla nou kapav retourn sa kas la dan lakes. Sezi sa bann dibien la, retourn bann kas dan lakes, parski ou dir lakes vid. Vwala, mersi. Donk, nou bizin klor sa konferans de pres la. Avan mo klor sa, mo ena enn lapel ki mo anvi fer, setadir ki Platform Sitwayenn pou lans so operasion Platform Sitwayenn 3.0, kot nou pou nimeriz e servi boukou tek. Nou pe demann bann etidian dan sa domenn la, vinn donn nou enn koudme pou kre sa Platform Sitwayenn 3.0. Koumsa nou pou kapav otomatikman, kan bann dimoun demann nou bann kestion, nou pou kapav reponn, e osi nou pou kapav reponn lor bann kestion de drwa, de konsomasion, de boukou de soz ki interes le Morisien. Boukou pli efikas parski pa zis nou pou kapav koze, me osi nou pou kapav pibliye bann not, hein, ziridik. Donk, avan nou termine, biensir, Platform Sitwayenn pe demann si ena bann kestion, nou bann kamarad pou reponn volontie. Ena kestion, silvouple? Ou'nn evok lakestion de reward money, mo krwar set semenn si, Hector Thirault lor enn radio, ki dir enn zafer ki existe depi lontan, e ki zeneralman, bann polisie pa donn bann non zot bann informater. Se parey kouma ou enn avoka, ou ena drwa ou sekre profesionel. Mwa, kouma enn zournalis, mo ena drwa pa divilge mo sours, se enn sekre profesionel. Bon, mo reponn kestion la. Kan ou pe, ou pa pou devwal non la informater. Nou pa pe dir li met li dan leta piblik la. Enn institision, li pe fer so lanket. Institision FCC, enn lotorite, ha. Mo panse li, pou latransparans, li bizin kone, parski pa bliye, parski dan tou lalwa, ena bann derogasion. Ena bann derogasion. Parski ladan, ena dibien piblik ki inplike ladan la, 250 milion a 300 milion, pa, nou dir 250, 300 milion, ka plis osi, nou pa kone. Me ena bien piblik ki inplike. Mo panse li bizin enn derogasion. Me si sa gouvernman la, li mean business, me li fer enn derogasion, li pas enn lalwa, li vinn dan parlman, e sa lalwa, li fer li vinn, sa, kouma sa, an efe, anteryer, sa enn, met li enn 2 an avan. Non, les mo reponn enn zafer ki tre inportan. Misie Thirault, li gagn 175 000 roupi, li nome par Ramgoolam. Ok? Sa bann dimoun ki vinn fer comment dan radio invite, ke se swa Neelkanth, Dulloo, sa. Zot vini avek enn kler obzektif, hein, defann seki indefandab. Nou note ke swa Neelkanth Dulloo, li pe defann, alor ke zournalis, blatant lor ki GRA, se enn kwak. Enn gravisim kwak. Ok? Donk, ankor la, nou note ki bann dimoun ki pa konn nanye, ki nek pe abwaye kouma bann sien abwayer, hein, pou pran lexpresion de Nad Siraman. Donk, misie Thirault, mo invit li fer boukou pli atansion dan so bann intervansion, parski nou pou kapav bizin pourswiv li e nou pou dimann li ale, parski larzan pena dan lakes pou pey li 175 000 roupi pou vinn dir bann konnri parey. Li normal ki seki inn arive avan e seki pe arive aktielman, avek bann sirkonstans ki ena, li inperatif ki bizin ena transparans. Nou pa kapav kontigne, ou'nn dir ou vinn enn gouvernman de sanzman, Misie Tirot, hein, 175 000 roupi pey ou, me ki pou fer? Pou vinn dir, ah, avan ti koumsa, be, anfin non, me se kwa sa? Dan ki pei ou krwar ou ete? Mo invit Misie Tirot, hein? Aret donn bann tiyo perse koumsa, ok? Lot kestion, silvouple? Me kouma li pou reponn sa kestion? Kouma pou interoz sa bann dimoun la? Parski se, nou pa kone kisannla ki fixe pri la. Li pa konplike sa. Ena bann provizion, ena bann protokol. Zot dan standing orders lapolis. Non, oubliye standing orders lapolis ki, ben, obsolet, ki bizin met dan poubel la. Zot dir zot pou fer pey, zot pou fer boukou renovasion, zot pa'nn fer nanye. Zot ni amann standing orders parlman. Zot ni amann standing orders lapolis. Zot ni amann, met lanket polisier sou lezid de PACE. Misie la, kan ou koz PACE ar li, li dir, "Wi, Morisien pou aksepte." Sa bann kalite diskour la, rann enn servis si pou dir, res lakaz, tous ou pansion 60 an, hein, ou income support 10 000 roupi, parski ena dimoun ki dan sa pei la, li fer boukou plis travay, ou pe dir li koumsa, koup so pansion, koup sesi, koup sela, koup sela. E osi, mo intervenir pou dir boukou bann minis inn dir swadizan zot pou rann zot pansion 60 an la, me mo ti anvi ki zot met papie, pen and paper, zot pibliye zot non, zot lalis, e mo al tcheke soz dan pansion, si pa vre mem, zot pe donn zot pansion bann ev de charite, hein? Li fasil koz bel bel koze, sirtou, sirtou lor sa bann radio, mo pou dir li, mo pa per sa bann boufon la, Nawaz Noorbux, Alkiz, sa bann radio poubel sa, ki nek vini, invit dimoun, kestion la li oriante pou ki boug la li kapav vinn bargol. Be sa, mo, dan ki pei ena sa bann zafer la? Kote ena inparsialite ladan? Mo ti bann IBA, tou sa, azir, hein? Mo ti anvi azout enn zafer, le pansion ki bann parlmanter dir ki pansion iniversel, trwaziem az, done, ena problem. Me pa bliye, ena parlmanter ki fini fer de trwa manda, zot minis, swa zot depite, swa zot minis, zot gagn zot lapey minis, zot gagn zot pansion. E mwa, mo ti kontan, mo ti kontan sa pansion 60 an la, me donn nou pansion, sa lot pansion la, ki pansion ki nou fer de manda, sa ou done. Parski isi, ou pe donn 15 000. Laba, ou pe gagn pa 150 000, 200 000. Me ki fer ou pe donn sa pansion, ou pe sa gagn lapey ou. Me si ou anvi montre gran, gran train dam, montre li bien. Mo krwar, Adrien Duval inn explike, se ki pandan ki ou pe azir kouma enn eli di pep, parlmanter, ou pa gagn sa pansion. Se kan, les nou verifie, les nou verifie. Adrien, defwa, li pa konn lalwa, li rakont ninport kwa. Ankor enn dimoun ki nou pe peye pou nanye sa. Ok? Mo pa kone kot li gagn so diplom avoka, me kan li koze, vreman, li pa kone, parski se, li pa kone, li pa kone. Parski, get sa. Si sa, les bann la pibliye sa, les zot pibliye bann lalwa la, zot pibliye tou. Parski sa zafer ki dir, avan ti koumsa, nou pa kapav sanze, nou res parey, sa panse inik la, li inposib sa, parski sa ki ronz nou pei, ki paraliz nou pei, parski si ou dir ou pou vinn sanz kiksoz, apre ou pa sanze, e ki ou dir ou sanz kiksoz par pir oportinis, hein, parski ou dir, ah, be, pa vini, e met, li donn lotorizasion pou fer, Lisheen fer lekours. Aster ou vini oportinis, ou dir ou pou met Foo-Kune fer lekours. Me se bann mezir oportinis, sa. Ok? Bizin arete sa bann mezir oportinis la. Sa gouvernman la, li eli an fezan enn taktik tre sinp, nwasir so adverser, e tou seki so adverser dir, li pou sanze. Mem bann zafer vreman ridikil kouma lekours, kot enn gouvernman pa sipoze rant ladan, kot li pa sipoze al parade dan latanp de larzan sal, hein, avek so minis de finans. Lot la, mo pa kone ki li gagne, sa trakter la, li partou. Ok, li pran Facebook partou, li pran. Sa sifi pou seki li pe fer, li pou vinn premie minis, Ramgoolam pou donn li, anfin. Zot rev sa, me le trik, se ki zot pou bizin kit dosie vit, vit ale la, parski bann institision internasional pou koumans revoir zot. Parski zot bann zero, bizin dir laverite, hein. Zot bon avoy zot tiyo, zot Nilkant Dulloo, zot sipa ki goalkeeper. Goalkeeper, hein? Me sa pa pou, hein? Zot pran misie Mervyn Burton, de miz avek Nilkanth Dulloo, pe borgol. Laba ou ena Alkiz, apre ou ena Nawaz Noorbux. Non, me sa, bann emision initil. Madam la, mem kan, pou dir Madam Nag Chelli, li dir, "Ah, ou pa pou mwa, mo fer mo travay zournalis." Me se sa, se enn travay zournalis li pe fer? Se pa enn travay zournalis li pe fer. Li pe fer enn travay de azan politik. Mo dir li fran. Hein? Dan ki pei ena sa bann zafer la koumsa? Ok? Donk, to ou tar, nou pou sezi IBA lor sa bann size la. Nou pa pou per ki dimoun, ki zot nom, ki, sipa ena Shakeel Mohamed deryer li, sipa ki dimoun li kapav ena deryer li. Lalwa di pei, personn pa pou odesi de lalwa di pei. Platform Sitwayen, li pou fer bann petision, nou pou vinn de lavan, nou pe atann mont nou Platform Sitwayen 3.0. Bon, nou zafer pansion la, ou pe dir ki si enn minis, pa gagn sa pansion la. Non, non, mwa, mo dir, kan, kan li minis. Non, non, pa, wi, sa pansion de depite la, li pa resevwar kan li pe travay dan, kan li eli dan parlman. Sa, se larepons ki plizier fwa Adrien Duval. Me si koumsa, me kouma zournalis, ou bizin dir bann la, depi, non, me li pe borgol so papa la. Li pe borgol so papa. Non, li mem, li mem, parski li gagn de manda. Eski bann la gagn payslip sak mwa? Me si gagn payslip, be zot pibliye zot payslip. Nou pou kone parski. Non, be nou pou demann lanket nou. Dir misie Adrien Duval pa per, nou pou demann enn bon lanket. Hein? Kouma enn ex-premie minis? Si so papa inn frode, be papa bizin rann bann pansion 60 an la. Mo krwar ki laz li ena, 65. Kouma enn ex-premie minis, be, mo fer mwa kone, mo tande. Zot lapey kapav vinn ziska 1 milion. Be kouma kapav vinn 1 milion? Parski enn lapey premie minis, se 500 000. Me le 500 000 la, ki sa? Eski, non, gete, les nou koz sa san tabou. Enn lapey minis, li, Morisien, premie minis, li ekivalan a Macron ou le premie minis de Langleter. Me mo ti a kontan ki li align li odesi de lapey di premie minis modi, hein? Parski sa, se exorbitan, sa. Bon, pa kone kisannla inn pas sa bann lalwa la. Bann aranzman katimini dan sa pei la inn fer ant lapey premie minis e lider lopozision. Lider lopozision, so lapey pa tro lwin avek premie minis. Sa ti aranze pou ki misie la, li asiz lor so tronn, misie Paul Bérenger, li viv dan bien. Me nou pa pou kapav kontigne lakes vid. Non, mo panse ki lor dernie fwa ki inn vot bann alokasion pou bann depite, setadir lapey, Bérenger pa ti premie minis. Pa ti lider de lopozision. Wi, me sa, linn vote depi tre lontan. Non, non, me se enn zafer ki pase lor PRB, sa. Wi, me mo pe dir lapey, se bien, misie, ou pe vini, ou si ou pe vini goalkeeper, bon, Paul Bérenger. Non, mwa, mo dir bann fe, bann fe, parski mo swiv laktialite. Hein? Mo swiv parlman, mo kone ki bann proze de lwa ki pase. Wi, me la, ou pa permet ou dir ki mo pe borgol. Mwa, mo dir sa, mwa, mo trouve, mo trouv papie la, se prezan. Avan sa dernie la, mo kapav pran istorik, hein, misie Bérenger, sa fer lontan li dan parlman, kouma linn aranz sa katimini pou limem. Ok, donk pa ena traka, depi lepok Jugnauth, nou kapav vini, se de fe, se de sif, kouma ou pe dir. Bon, eski ou ena ankor enn goalkeeper kestion la pou nou? Non, non. Ale, ale, nou sanz enpe de size. Wi. Eski ou ti a voudre ki Anil Bachoo donn sa dosie lasante la, konsernan pestisid, tou seki ou'nn dir, e Ajinomoto, so future prochaine junior minister? Non, me non, li pa kalibre sa madam la, pa perdi letan avek enn inkonpetan. Non, ale, atann, atann, les nou koze. La, ou pe fer bann kestion. Non, me ou ena abord size la, mo pa ena abord size la. Non, mo pa goalkeeper, mo demann li si preferab. Non, me ekout sa, mo donn repons la. Get sa. Mo pa kone si se madam la ena konpetans, li fer letid lor sa bann size la. Parski nou bizin madam la ki so kalifikasion, lor ki domenn li finn ena konpetans. Me si madam la pena konpetans, me kouma li pou tret sa dosie la? Amwin ki li ena bann advisor ki konpran sa, ki konpran sa domenn la, bann zafer Ajinomoto, pestisid, legim, tousala. Me si madam la, li ti dernie fwa, avan li vinn parlmanter, li ti dan Human Rights Commission. Me ki relasion ena ant sa ek pestisid? Montre mwa enn kout. Wi, sa madam la, li montre so karyer, nou pey li pou nanye. Ok? E se pou sa ki mo ti an koler par ou kestion, parski li kler ki sa madam la, li inkonpetan dan sa junior minister ki li ti ete avek madam Navarre-Marie, ki enn politisien de karyer, li pa pou dir ninport kwa, ninport kouma. E ou pe dir mwa, me donn sa dosie la, sa enn inkonpetan, mo vreman ekere. Parski Parski sa, ena ankor de minis la inkonpetan ki bizin kapav demision depi lontan. Mo kamarad, li ena demision Misie Boolell, parski nou pa tous Animal Welfare Act, tousala, zordi, parti 4 de Animal Welfare Act, e bann provizion ki Welfare Act ankor, parey kouma gazete, sa pe ankor applicable, enforceable. Mo kamarad pou vinn lor la, la prosenn fwa an detay, e malere nou pa gagn letan al lor la. E donk, Misie Baichoo dan lasante, li pe zis inspekter gadget, sa non pli, nou pa atann nanye, bann mezir, pa pou nanye sanzman. Vreman, mo nek sertenn zafer tre sinp, bann anbilans, bann dialize, nanye pa fer. Ok? Lanourir dan bann lopital, nanye pa fer. Ok? Donk, ena bann zafer gravisim, e kot dimoun pe mor, e kot dimoun pe soz. Se pou sa ki mo dir, sa gouvernman la, li pe fer osi bien ki presedan gouvernman. Ok? Donk, Misie Boolell, li, apar fer bel diskour, fo zoli garson, met linet soley kouma akter dan liver, apar sa, mo pa trouv li bras kwa ke se swa, dir kiksoz konkretman. Li pe pran bann zafer, kouma dir, Wikipedia, li pe balade, li pe koze from fork to plate. Me sa, se bann vie diskour, sa, fork to plate. Li bliye enn zafer, hein, from sea to plate, hein. Nou manz pwason sale, me eski, komie dimoun dir, nou pa gagn pwason fre, sa. Donk, se bann issue ki zot pa pe... Zisteman, ou pe koz pwason fre, lefe ki mintnan ki le gouvernman pe rod regile o nivo di bycatch. Pou enn bon zafer pou lapopilasion, setadir bann pwason ki bann bato, bann tonie ramase, me ki zot pa servi, ki zot zete dan lamer. Ki vann li dan bann striktir di opak. Non, me si zot zete lamer, be, nou bizin get so kalite. E si so kalite la pa bon, be, kouma sa va, sa ki pwason la, ki va ramas malad. Mo pa dakor. Kifer nou bizin manz bann reject nou? E kan nou, nou antere avek lamer, kifer nou pa manz bann prodwi? Deza nou pe manz bann, mo osi konsom poul boukou. Deza sa bann poul la dope. Deza sa bann poul la, dimoun pe vinn obez ar sa. Me la, nou pe al manz bann fri de mer osi ki pa bon, non? Wi. Deza, pena kontrol dan Port Louis, ena bann pwason danzere, pwazon, dimoun pe manze, pe vande, pena kontrol. Hein, be, pa bizin grav sa, ou nek al ben dedan, ou cheke, apre ou trouve, hein, bann sitiasion aberan dan sa pei la. Sa pei la, vreman, li parey kouma gouvernman presedan, gouvernman absan. E pou prosenn zafer ki mo pe dir, si sa, ki gouvernman presedan, ki gouvernman aktielman, kote manze, hein, otosifizans, preske zero. Nek nou pe aste depi deor. Nek nou aste depi deor, wi, tou sa bann minis la, zot bann donneur de leçon. La, madam Joyce Jeetun, donneur de leçon, Corgalba, bann kontab. Li fasil sa. Mo nek pran enn bout papie, mo vini, mo nek dir, "Ah ouais, sa bizin koumsa, sa bizin koumsa." Mais c'est quoi cette histoire-là? C'est quoi ça? Nou, nou pa pe atann de sela, ou vini avek ou bann polisi, ou vini avek ou bann soz, ou aplike, ki bizin. Ou zis pe fer travay zournalis, pe flas bann problem adrwat agos, pe fer zoli garson, zoli tifi. C'est quoi ça? Se enn gouvernman, kouma dir, nou pe trouve enn gouvernman akter, aktris, hein? Li pa bon ditou. E kouma mo dir la, dernie fwa, sa gouvernman, li ankor dan depo, li pa ankor dekole. Wi, li pa pou dekole. Li dan depo, li pa rantre, li fini mor ne, sa pa. Pena okenn nouvel, okenn Morisien ki mo pe koze, ke swa bann sofer taxi, ke bann dimoun dan bazar, okenn Morisien dir ki sa gouvernman la, li enn gouvernman ki pena sime ki li pou redres sa pei la, li fer kwa ke se swa. Ena dimoun toulezour pe dormi dan stres, dir pandan 5 an nou pou bizin atann pou 4 an edmi, 4 an edmi, 4 an edmi. 4 an edmi. Wi. Ki zot pozision inpe lor le statu quo ki ena lor pri lesans, mo krwar, Krishna Saoo inn koz enn tipe lor lesans. Wi, nou note ki ena bann ameliorasion e ki pou permet zot redwir le pri lesans. E nou dir osi, mo kamarad souvan dir sa, e ben, bizin donn bann chek lesans pou bann dimoun ki dan le bezwin, bann komers e bann ti komers, bann SME. Donk, se ankor enn gouvernman ki pena okenn imazinasion, ki pa fer nanye, ki pa pe ser so sintir, pa pe ser sintir gouvernman, pa pe ser sintir fonksioner, pa pe ser sintir nominasion. Ena plizier nominasion, zot ti kapav les li de kote, zot pa ti bizin al de lavan. Ena bann lanbasad, zot ti kapav regroupe, hein, lanbasad Langleter e lanbasad de Frans, li ti kapav enn sel lanbasad, itiliz teknolozi, itiliz online, itiliz sa bann zafer la, kan dimoun bizin renouvle so paspor, sa la, li fer otomatikman online e li boukou pli sinp. Sa gouvernman la, se enn gouvernman katastrof ki pena nanye. Kanmem, ena dimoun pe dir mwa, Pravin kanmem li met pon. Pravin kanmem li met metro. Pravin kanmem li konstrir bann larout, ou tou ena okenn konstriksion devan ou ki pe fer. Nek pe al koup riban presedan gouvernman. Sa si, c'est du jamais vu, sa. Ok? Misie la mem, Paul Bérenger, pe dir ou dosie bloke, nanye pa pe fer. Ti bizin fer bidze. Aster li fini fer bidze la, la si pe ezite pou gazet sa. Pe per Sanjeev Teeluckdharry so case. Misie la fini prepare Sanjeev Teeluckdharry so case. Kouma gazet dan la segonn ki arive, li pe oze, hein? E mwa, mo pe dir sa, prezidan Gokool la, fer atansion avan ou sign sa. Fer atansion, parski ou garan de la konstitision, ou. Enn prezidan de la Repiblik, li enn garan de la konstitision. Gar a vou, fer misie Gokool, pans 100 fwa avan ou met ou signatir laba. Ou pa enn rubber stamp, hein, misie Gokool, hein. Ou bizin fer bien atansion, hein, kouma dir, pe galoupe deryer narinn partou, hein, me, hein, bizin inkarn la pozision de prezidan, hein. Si pa anvi, leve pake ale, e pa pou tarde, leve pake pou ale. E enn vis-prezidan, nou pa tande, fantom. Me wi, enn vis-prezidan fantom, e nou pa pe pey li so lapey pou nanye. Pa ni konbien dimoun atase ar li, so sofer, so sekreter, so sekirite, pa kone, ena li, ena so biro. Me so biro kat born. Wi, me konbien kas pe depanse? Sa kas la pa ti kapav met dan lakes, lakes vid. Apre, mo kamarad pou explike osi ki sa bann vis-prezidan, prezidan la, kan zot vwayaz aletranze, zot pa kapav azir, zot pena soz, hein? Power. Power. Ki prezidan? Enn zour, mo pou abord sa, se prezidan la, kifer zot ti fer li, pou ki zot ti fer li an 91, mo pou vini an lon e o larz. E ki zot pouvwar, deor, kouma, ki tretman zot gagne. Sa, nou vini pli tar. Wi, me seki inportan dir ki enn prezidan, kan li vwayaze, li pena boukou pouvwar pou negosie bann konvansion, bann MOU, e trete, et cetera. Donk, nou, seki nou manke dan Moris, e mo dir sa, sa fer plis 10 an ki mo pe dir sa avek mo kamarad Solid, dan bann diferan forum, veikil, forum ki nou defann. Enn zafer ki inportan, se dan sa pei la, nou bizin les tonbe minis ek so dino afer etranzer la, se bann katastrof, nou trouve vreman, ena bann katastrof natirel, bizin dir. Me zot pa konn nanye, hein, se sir. Me, dayer, misie Narsinghen, li deklar li profeser, me mwa, mo dir li enn fake profeser, parski lor so sit, Liniversite Moris, e dir ki li ena zis enn master. Pou vinn profeser, ou bizin prodwir enn tez. Mo ti a kontan ki li met so tez la lor latab, nou get enn kout la, hein. Koze bel pake, wi. Me sa ankor bann dimoun ki ti al koze ek Nawaz Noorbaksh e tou sa, zot ti de miz, de konivans, hein. Donk, vwala. Bon, si nou pou vinn lor seki nou pe dir, nou mank enn minis ki kapav fer seki nou apel la diplomasi ekonomik. Kan nou get Narendra Modi, Narendra Modi, li vwayaze al dan lezot pei, e sak fwa li negosie enn zafer, li vinn avek kelke soz. Isi, bann la inn al Lenn, minis de zafer etranzer ek so dino. Anplis, zot al dir gouvernman indien, be, wi, nou vini la, nou. Me, Navin pou vini li isi. Me ki arive la? Zot pa vini, zot pa kapav negosie, zot pa kapav fer kiksoz. Nou ale, nou al fer tam-tam dan Chennai, partou. Nanye pa'nn fer, nanye pa'nn amene. Misie Gokool, mem zafer. Ziska kan sa pou kontigne? Morisien nepli anvi sa. Malerezman pou zot, zot pou ale tre vit. Parski, e la, nou pa pou bizin al fer koler, pa al fer manifestasion, al fer sa bann zistwar la. Nou pou servi le pouvwar de petision. E nou pou met bann azans de gouvernans internasional okouran. E mo panse, dan lot eleksion ki pou vini zeneral, pa pou fer bel kanpagn sa, hein? Non. Asize lakaz, asize lakaz, sa bann la pe ale la. Wi. Bann kandida Lalians Sanzman, si zot pou mentenir zot alians. Wi, wi, wi. Zot pa bizin fer kanpagn pou zot sa. Zot pe ale, zot. Non, misie la, li gagn so laz. Misie Navin Ramgoolam, be la, li pou zwir ziska, hein, ziska je ne sais quoi, so manda. Apre, li pe ale, li pa pou kas latet ki pe arive deryer, dan Parti Travayis, et cetera. Nou trouv MMM osi, mem zafer, Paul pe zwe afon li isi. E donk, apre, nou krwar, be, so tifi, li pa, mo gagn diskision avek enn bann dirizan MMM, hein, e li dir mwa, be, limem li dir mwa de so prop ave, be, pena soz, relev, e tifi la, li pa fer lepwa. Ok? Donk, zot mem pe dir, be, ena Misie Paul Bérenger, li pa kapav o four e o moulin, li pa kapav dan so parti, li pa kapav dan gouvernman. E osi, mo invit Misie Paul Bérenger, sa dirizan de MMM la, li dir mwa Paul Bérenger ena bann grav problem de sante, kot gouvernman, so bann dokter dir li, li bizin repoze. Ok, li pe dir li bizin travay. Mo panse bizin enn tigit mwin egois, Misie Paul Bérenger, e pibliye ou biltin de sante, e pou rann ou enn servis. Dernie kestion, lasemenn dernier, nou gagn premie zourne de kours, alor nou trouve ke le piblik a ete plis ke prezan. Ki zot analiz san met leleman politik ladan? Ah, analiz la, li tre sinp, li donn bann, lontan zot ti pe dir lekours Lisinn, me ena boukou dimoun, dimoun vini, et cetera. Me nou kone dan lekours Lisinn, ti ena bann bis politik la ki vini, bann bis briani la. E isi, ena bann bis briani vini. Isi, inn dir pou donn loz gratis. E ne pa fer pran dimoun pou kouyon kanmem, hein? Ok, be la, lor deziem, trwaziem semenn la, mo get program deziem semenn la. Hein? Tou favori, premie lekours kat seval, bann la ena 187 seval, swadizan dan Moris. Hein, kat seval, lekours kat seval, be lekours kat seval, kat favori. Be ki ou gagne ladan, hein? Mo dir, ou mank travay sa, ou pou ale, pou al lekours, pou al fer, hein? Donk, li kler ki nou trouve ki nou osi pa konpran ki enn boug kouma enn antrener de kalib ki fer vis-sanpion avek Lisinn, Misie Pravin Nagaloo, li penalize politikman, ki li pa kapav fer so lekiri, ena bann seval de kalite, et cetera. De mem ke Misie Suresh Narang. Donk, nou pa konpran ki sak eleksion, dan lekours, lekiri, se fode ki to manz sannla ou to pa manz sannla, me la kot nou pe ale. Donk, mwa, mo repete ki tousala se enn fars, swadizan lepep inn vini, sa, pa pran nou pou kouyon, zero, tousala, la nou pou gete dan bann semenn ki vini, kot tousala ete, kan zot pou bizin pey loz, pey isi, pey laba, ou kan ou get selman, se sal. Bann lor laplenn, ou get sa bann striktir la, kot pe vann briani. Ankor enn fwa, nou vini, eski Misie Baichoo, li fer kontrol laba, sa bann manze la, eski respekte le minimum health and safety, hein? Donk, tou sa bann zafer la, enn lese ale konple, mo pa gagn konpran, apar de enn ti kout lapintir ki zot done isi, laba, nanye pa'nn fer, nanye pa'nn sanze. Donk, ben, ouais, ti ale Lisinn, me Paul Fookun. Voilà, nou konklir sa e nou lans enn lapel, tou bann dimoun vinn donn nou enn koudme e ki pou lans nou platform sitwayin 3.0. E lasemenn prosenn, nou pou petet bizin akselere. Donk, lasemenn prosenn, nou pou fer enn konferans de pres, etan done ki pou ena sa issue financial bill la, ki pou gazete, e nou pou bizin, biensir, donn lespas sitwayin a Misie Sanjeev Teeluckdharry ki pou invite pou vinn koz enn tipe lor la.